Dans l'ombre des nuits sans lune, là où même les loups hésitent à hurler, une silhouette rôde, silencieuse, insaisissable. On ne la voit jamais venir. On ne la voit jamais partir. Pourtant, elle est là, tapie dans l'obscurité, une ombre parmi les ombres, une faim qui ne connaît jamais de répit. Son corps est un amas de contradictions. Décharné mais vif, osseux mais puissant. Sa peau, d'un gris maladif, semble tendue sur des muscles secs, affûtés pour la traque. De longues griffes prolongent de ses doigts osseux, courbes comme des serres prêtes à s'enfoncer dans la chair. Son dos, voûté par des années de chasse nocturne, est hérissé de protubérances chitineuses, semblables aux vestiges d'une ère révolue. Son visage, si tant est qu'on puisse le nommer ainsi, est un masque figé d'effroi, une bouche béante, bordée de crocs ruisselants, et deux yeux rougeoyants, perçant la nuit comme des braises maudites. Il n'a pas de repère fixe, pas de territoire précis. On le trouve dans les terres désolées, où même les morts refusent de reposer. Dans les jungles étouffantes, où la végétation s'ouvre devant lui comme une bête soumise. Dans les marais noyés sous la brume, où les eaux croupies cachent 1000 abominations. Là où les pas s'enfoncent dans la boue et où l'air est saturé de silence, il guette, se tapit sous les racines, se glisse entre les ruines oubliées. Mais il ne chasse pas pour le plaisir, ni même pour se nourrir comme le feraient les bêtes ordinaires. Son appétit est plus insidieux. Il se repaît de l'essence vitale même de ses proies. Une simple morsure suffit à affaiblir un guerrier aguerri, à le faire chanceler comme si des décennies lui étaient arrachées en un instant. Les rares survivants de ces attaques ne sont plus jamais les mêmes. Leurs yeux, autrefois pleins de feu, deviennent ternes, comme si une part d'eux-mêmes s'était évaporée. On ignore d'où il vient. Certains affirment qu'il est le fruit d'une expérience impie, un rejeton d'un sorcier qui a cherché à défier les lois de la nature. D'autres le croient issu des plans inférieurs, une aberration condamnée à errer entre les mondes. Mais la vérité pourrait être bien pire. Peut-être a-t-il toujours été là. Peut-être nous observe-t-il depuis des millénaires, patient, attendant le moment parfait pour frapper. Il n'a ni morale, ni loyauté, ni attache, juste une faim inextinguible. Même les créatures les plus ignobles hésitent à croiser son chemin, car dans ses yeux brûlants, il n'y a ni pitié, ni colère, ni même la moindre lueur d'âme, juste le vide. Alors la nuit, si vous sentez un frisson glisser sur votre nuque, si un souffle imperceptible vous effleure l'échine, ne vous retournez pas. Ne cherchez pas à comprendre, fuyez, car une fois que vous l'avez vu, il est déjà trop tard. Je suis un chupacabra. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature. Dis-moi en commentaire quelle créature tu veux voir.